10 ribuan tiket. Kamu nggak beli. Ini beli tiket dulu. Mending mancing aja, Mas. Jangan, nggak boleh berdiri nanti jatuh. Jangan.